e andiamo eh mettila in porta mettila in porta se le blocchi me le dai se no niente dai forza eh dai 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 Guglielmo baci eh dai lo so che è difficile ma dobbiamo andarci eh dai piega le ginocchia oh quasi buono a me bravo ancora buona dai dai piega va bene mettila in porta bene le ginocchia eh dai tienila buono ridammela dai piega bravo almeno una buona l'abbiamo fatta eh bravo gran parata dai piega buono a me a me a me piega le ginocchia va bene dai recuperami i palloni veloci dai a me a me a me Grazie.